Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Daily Tika Houston di China. Hari ini apa kabar teman-teman? Semoga semuanya di sana selalu sehat, selalu berbahagia, dan selalu dilancarkan rezekinya. Teman-teman, hari ini di Cinong ada hari pasar dan kami akan jualan pastel Indonesia. Sekalian kita juga akan bantu papa jual rebung yang kemarin sudah dicari di desa terpencil. Nah, untuk pastelnya sudah kita goreng semua teman-teman. Ini. Terus ada juga di baskom sini. Sekarang kami sudah mau berangkat ke pasar. Semoga hari ini jualan kami laris manis. Ikutin keseruan kami. Semoga teman-teman semua di sana suka dengan videonya. Teman-teman, ini di Jinlong Papa Wada, juga dilakukan. Nau jia de hai zai che shang, mei you na xia lai, deng xia fang zai yi qi. Manis manis， 等等们，帕斯蒂做好了，我们要出摊卖去了。Hari ini kami tidak bisa jual berbagai macam teman-teman karena tadi kita berangkat dari desa terpencil itu jam 7 dan sampai di Cinong setengah 9. Jadi kami hanya bisa buat pastel saja dan sekalian nanti jual rebungnya papa. Hari ini juga kita kiranya tidak bisa jualan makanan Indonesia sang kue. Kiranya hanya bisa jualan rebung saja teman-teman. Teman-teman, 我们今天就把弄这个 pastel。 大哥的，赶他的话，等一下上堂了就没什么人了。大哥，怕死的。啊？他那叫怕死的。嗯。这个怎么吃啊？就是吃就吃啊，就好吃。好吃不？试一下，我老婆做的，印度尼西亚的。那我给你来两个吧。好，可以。你把视频拍好啊。好。胡萝卜还有土豆就行了，先我先把你拿啊。好。 他是的，我老婆是吃的。微信呢？有多少人家？你不？很可以，晓得。那姐姐就没有，我就很舍不得。不是，味道鲜美。我老婆他吃的嘛。谢谢，好的。 一块五一个，啊，你下选择可以。要了吧？啊？这次去那个帕斯蒂。这是什么的？帕斯蒂。饺子。一块五。饺子。嗯。里面是蛋糕，真的是卖起菜啊。刚不刚一张表嘛？你这样回家回去。你的小妹啊。 好，警官，一块五啊。过来一个。那是好钱，让我收过来。啊，先收一个。我是拍死的。我进来下机子嘛。三分短了的。三个。儿子。我帮你六块。好。 反正，菜就这样，我买个那么宽，容易，这就拉进去，五天就点出来，是吧？袋子。哎，那个什么。好的。哎呀，火火大哥，嘎叽那个太细了。谢谢啊。那两个。 谢谢，孙娘。哎，这个嘎嘎上次这个嘎嘎。我吃到你饺子。
吃馍的。北京是土豆、胡萝卜和南瓜。你也不是买一块五一包呢？是。来，我给你来汤锅哈。先来两个。先呢？我这个拿起来，他想给卖掉，快。两个哇。啊。快来计较。这个好的就是吗？一块五一个。一块五一个。怎么个弄啊？鸡蛋里面有鸡蛋，有红萝卜，有土豆。鸡蛋、红萝卜和土豆。Tantenya tertarik, teman-teman. Iga. 好。对，试一下我们的。谢谢。Ini pastelnya tinggal sedikit, jadi pastel yang ada di dalam box ini kita kasih naik, teman-teman.Pastel yang ada di dalam sini masih panas, teman-teman. Yo, Liangga. Hao. Hi, mai jia ma mo. Xie xie. Xie xie. Bye bye.我用牙卡去，牙齿掉了。你怎么包两个？两个好。对，试一下我们的。我两个拿来一张，不吃。我那样，我那没吃。这是什么？我等你要有用的东西。这个名字 pastel。对，有价的。谢谢阿姨。不行，没事，小孩子吃了不得。舅舅。哎，你别吃的。你是哪个年代的呀？我这不是厂子把给的，我怎么就吃啊？说不懂家。不懂家。还是要买本家，这个。你能煮啥子？就是煮熟就是。啊？就是煮熟就是。他是的，我老婆都是的，一块五一罐。我这边的指标。他们那个竹笋放在这里，老家挖的那个还在车上，等把车卖完了再拿过来。啊，这个有奖。这个，这个可以，可以。南瓜。这个要点。这个啊，这个我是真的是做过的嘛。好点是好点的哇。这个要点。这个没有点。这卤多啊。来姐，我到四个月二十几天，我要买，我要买好多。啊，我要买100块钱的生果。
本不理猫不理哈的怎么怎么你两个是湖南的，自己拿，对吧？我拿个代表，我拿正代表。哦，你人家在签个，这个卡呀。嗯。这个要警方啊。警方。警方啊。叫你在签个。试一下这个我们印度尼西亚的拉斯哥，好，两个人吃，哦，两个人吃，好，kata pembeli pakai dua kantong teman-teman， 这是什么？里面是有鸡蛋，有土豆，有红萝卜。这个一块五一个，要不要阿姨？我买多一个。买一个好。麻烦啊，谢谢。嗯。Teman-teman, rebung yang tadi di sini sudah habis semuanya. Ada beberapa pembeli tadi borong habis. Dan rebung yang masih ada di dalam mobil mau langsung dibawa ke sini juga.车拿过去吃，拿过去吃，啊！那些没什么东西。他们妈妈那个竹笋，那个小的就3块钱一斤，大的2.5块一斤。现在竹笋太大了，而且特别的多，价格的话呀非常便宜。车上那些的话已经有人要了，等一下给他送过去。谢谢。你爸要给钱。你面膜是满面捡了一下。上这边要不要？拿回来，我也会。这个拉平的，拉什么？好。差不多啊。谢谢了。你要几包？啊，给我拿3个。我不会你得拿。这天冷一下就掉了。对。Habis. Ada pembeli mau lagi sudah habis. Pastel habis teman-teman. Tadi ada pembeli mau beli juga tapi sudah tidak ada. 那你这起了，又呆滞了。冰魔的气啊，我感觉。
Hello， 爷爷。你再拿起啊！弟弟，你是吧？拜拜。啊，哦，对了嘞。要上去又没又要买。teman-teman， 这个老板他把这全部拿了。Teman-teman, sekarang kita sudah pulang dari jualan. Alhamdulillah hari ini pastel dan juga rebung yang kami jual semuanya habis, tidak ada yang tersisa. Uang rebungnya ada di sini 170 yuan dan untuk uang pastel ada 64 yuan. Di WeChat suamiku ada 17 yuan gabungan antara uang rebung dan juga uang pastel. Mari kita langsung total semuanya, teman-teman. 17 ditambah 64 yuan ditambah 170 yuan. Total semuanya 251 yuan. Ini ada papa teman-teman, jadi uang ini kita kasih ke papa, uang besar-besarnya sambil 1-1 yuan saja. Papa, cegat tuh ke papa. Punya tuh ya. Mesa, wala ikwa ada. Waju mai tongsi wa kai huan che. Haulah, cegat wala syaudah cegat ke papa. Papa juga yo cahyo, wah sempo. Mesa. Mesa papa, bu, mesa dah, mesa. Lah papa. Dia ada banyak duit. Jadi teman-teman untuk video hari ini sampai di sini. Terima kasih banyak telah mengikuti dari awal sampai akhir video. Semoga teman-teman semuanya suka dengan videonya. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe channel Daily Tika Wisdom di Cina agar channel kami semakin maju, kami pun semakin semangat untuk menghibur teman-teman semuanya. Terima kasih banyak atas support, dukungan, dan doa baiknya hingga saat ini. Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat dan selalu berbahagia. Selalu tunggu video terbaru dari channel kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye. Papa, bye-bye, Isha. Bye-bye.